Mane to nangan hi nang? Bodhipriyo Bhikkhu. Bodhipriyo Mohathero. Mohathero. Bhante, e hiyongo jaga nangan hi nang? Halampa Para. Halampa Para. Mogolsora. Mogolsora. Jagat Jyoti. Jagat Jyoti Buddho Vihar. Jagat Jyoti Buddho Vihar. E Tripura obode ai, Bhante? Tripura. Samunu Bam obode ai, Bhante? Iyan Manipur dore. Manipur. Ei hiyonganot hoi bojor ole, Bhante? Ei hiyonganot mui prai somonot oyong 6 mas, bhikkhu jibonot 22 bojor por dilung. Ei hiyonganot 22 bojor otte ai, Bhante? Hiyongan se agedi, hiyongan olode dhori se agedi ikko bhante roye 2 bojor. Oi buro bhante. To ei hiyonganot total 22 bojor podile gidi ai, Bhante? Accha, accha. 22 bojor podilung gi ai. Te ei hiyongano under-e hudukkun dayok agon, Bhante? Ei hiyongano under-e 100, 150 poribar agon. 150 poribar agon. Tara hedokke gurinei bui age, bui goron na jum na hi sagori bagori? Buiyo noi, jumo noi, sagori bolayo. Hai, ei hoyekjon agon de ai. Iyot hudukkun bhante thago, Bhante? Bhante somoye dijon tinjon ose. Ai, hono je gai gai agon de ai. To loge soromon nei, Bhante? Somon dijon doi. Ikko elo sijjo, Mizoramottun. Bhante. Noyonsiri nang thoi do, bhikkhu jibone. Siyore, oi Homolapara Boido Horat bujei dong. Kotha sidu age. Ei sibe mor sijjo. Mui bari sijjo yo no bana yo, iyot. Somono obostai bocchongi, hiyong docchongi. Hono hotte no diye guri iyot agonge ai. Jemo ar hudu. Oi, oi, Bhante. Te jebar sale ekko dayokkune eri no don. Dayotto bekkani don, mane, cashier-o mui, manager-o mui, hiyong thagayo mui, committee-o mui, bhanteyo mui. Bhanteyo mui. Bekkani. Bek dayotto. Te jatte freedom. Tara no lon. Jatte freedom. Ei, dukke sugi agon. Hodagan do siyen, Bhante. Pura dayottoan me don tenga. Main haman siyen, Bhante. Tara ek poisa no ragedon. Ja gollung mui. Ei mon larongor, ei matro. Ei mukkon goro, sumukkon goro, ei je ham gollunge 7 din. Ete ei jeppan ekka thanongotte lak peyo. Hudukko hoi olak, hudukko hi olak. Bari huji olung Bhante, tollo hoda batta honne Bhante. Aro dega degi obong porobottidi. Adi. Ei hiyongan olode Jagat Jyoti Buddho Vihar, Halambapara, Tripura idu ai. Ibo do under construction-ot soler. Te ei hiyonganor olode mainly homola esthapito oye gurinei bana onuman ekkan di paronne, hintu exact record-tan Bhante siduyo nei ebong committee manuchun siduyo nei tarar. Te ei dhoronor gurinei esthapito dettun dole gurinei ragana, em bekkunottun notik daitto, kortobbo. Hon jinissan hokke hi oye, hokke hi noi. Ibe olode ei area bor complex o ai. Ibe. Iben olode Bhante thai, Bodhipriyo Bhante thai iyot. Tar residential quarter ubon olode kitchen an ubon. Iben olode hiyonganot main desona hall an udotte. Area bo dol age. Iben olode, indi olode main gari pottan ikkunu ujolaman gorede. To idu hoi bojor olo agocche ei hiyongan? Iyo. Ei bhante ecche digine idun 2 bojor pore. Ei? Ei bhante ei ai buju. 2 bojor, 3 bojor pore mo manuchun murinei te ecchonge ai idu. Oh. Te muri moton ene noi jong. To manuchun nangan hi nang? Ar Jagat Jyoti Buddho Vihar honne na. Ei je. Ei sibe to manuccho, Jagat Jyoti Chakma obode ai, o? Oi, oi, Jagat Jyoti Chakma. Ei ta nange nange ei hiyongan oyede. Ode, ode. Te ei hiyonga jagagan har te ene? Iyen ole Soropir. Soropir. Jagan. Oh. Te sekken pai pai mondirbo tulinei mo manuccho elo buju. Abar sedon mondir banebatte jaga togadon hinei. Te iyot di. Te do puriye jaga noi. Ui te bannye hinei, te ekka daitto guri annye hinei. Ui ta nange nange, ta nange nange, ui. Oh, bari huji olung. Mui je iye olungi, 10 bojor sanne olungi de ai de. Ei iyot, ei hiyonganot? Ode. Oh. Mo manuccho no motte do bhante ecche. Sokke do te ejar pore ei 2 bojor, 3 bojor pore te muri jeye. Oh. Bhante ene tui Tonnong na Changma de tui? Mui Tongtong dia. Tonnong ni? Ekkere do Tonnong no lage. Goda puri bile tui sara. Ar jonmo tani du munugan, ai puri no pele mui hi. Oh.